M'a bin Aruba den e siman aki den kuadro di IPKO, Enkuentro Parlamentario entre Hulanda, Aruba, Kòrsou ku ku Sint Maarten. E delegacionnan ta topa otro dos be pa aña. E biaha aki ta Aruba ta ta e e pais anfitrion. Den e kuadro ei ta tin hopi diskushon, anto m'a pidi pa pa mi tin un oudiensia serka Minister Croes. Eigenlijk mi preokupashon ta hoben, no? Hobennan ta Kòrsou. Tin nos tin un preokupashon grandi einanan ku nos ta kere ku gobièrnu mester intervení ku un sierto metodik pa forma nan. Anto esei ta helpa mucha di kuater te 24, pero tambe e muchanan ku ta drop out, mirando ku ekonomia di Kòrsou ta bai krese, anto ku bo por forma nan. Anto mi ta kere gewoon interkambiá ku Minister Croes ku riba su ideanan pa loke ta trata hobennan di Aruba. Kaminda el a duna mi algun informashon. Tin onderzoeknan ta wòrdu hasi ku mi ta hopi interesá den nan. Anto pa, ya, pa nos interkambiá di idea, no. Na Kòrsou tin un fundashon ku ta enkargá eigenlijk ku formashon di hubentut, anto nan ta usa un sierto método. Anto e aña aki nan ta bay cuminsa train tur hende cu ta traha cu mucha, lidernan, pero tambe den bario, no, ke men buurtverenigingnan, pero lidernan cu ta traha di deporte, tur soort di lider, den e metodo. Pasobra eigenlijk bo por bisa ta un ta un intervencion nacional acelera pa bo forma bo hubentud cu ta mas grandi pero tambe esunnan cu ta bini na modo cu bo ta crea eigenlijk e yu di Corsou cu bo ke. Anto si ta na Aruba e yu di Aruba cu bo ke. Bo ta gewoon defini e yu di Aruba mester ta asina of e yu di Corsou mester ta asina. Anto via di e metodiek ey bo ta forma nan. Esey ta geld tambe pa meneer cu juffrouw y scolnan tambe. Nos ta honra na momento cu nos tin miembronan di Parlamento di diferente paisnan den Reino Por hasi un bishita di kortesia, pero alabes interkambiá di biaha riba tópikonan di interes pa e paisnan den Reino. Den momentonan aki, manera komunidat ta na altura, tin un reunion interparlamentario tumando lugá aki na Aruba, na unda ku tur e parlamentonan den Reino ta reuní i debatí riba kasonan di interes general pa Reino Hulandes. Un kaso òf un punto ku nos a diskutí un rato ku señor Sulvaran ta e aspekto di hóbennan. Hóbennan den Reino Hulandes, pero partikularmente Aruba i Kòrsou. Aruba den momentonan aki ta hasiendo hopi esfuerso pa pone hopi énfasis na desaroyo di talentonan di hóbennan aki na Aruba, pone énfasis, invertí tempu, energia, finansas den hubentut di Aruba pa asina nos por saka mihó probecho di nos hóbennan pasobra ku manera mi ta bisa meskos ku na Kòrsou, meskos ku na Aruba, hóbennan tin hopi potensial. Hopi biaha nan ta falta e guia, nan ta falta e formashon pa asina por desaroyá e potensialnan aki. I den e kuadro aki mi mester gradisí señor Sulvaran ku a bin mustra nos riba sierto plannan ku Kòrsou ta bezig kuné pa formashon di esnan ku ta guia e hóbennan. Un aspekto hopi importante i ku mi ta hopi interesá tambe pa sa mas di e uno e fundashon aki, pero e metodo ku ta wòrdu usá pa forma esnan ku ta guia e hóbennan. Nos ta papiando di coachnan di deporte, nos ta papiando esnan ku ta guia hóbennan den fundashon, maestronan di skol. E ta un método ku den Reino ta wòrdu usá den momentonan aki na otro paisnan den Reino i ku a surti kosnan positivo.